Í tímanum í dag ætlum að fara yfir Linux skipanalínuna og heimaverkefni 1. Þetta verður svolítið svona pínu upptalning af skipunum, þannig að þetta getur verið þurftan á milli en það byggjum hverju endilega að taka þátt, spyrja spurningar og aðeins að hérna lífgæta við. En það sem ég ætla að byrja að gera að kynna ykkur fyrir heimaverkefni 1. Því hérna, heimaverkefni 1 búin að vera inni núna í nokkra daga, en skiladagurinn á heimaverkefni 1 á föstudaginn, miðnætti. Þannig að þið hafið ennþá opna dæmatíman á morgun og beinan aðganga mér í gegnum neti til að fá hérna svöru spurningum. Þannig að það alveg eðlilegt ef að þið kannski einhverju vandræðin til að byrja með, en þetta kemur alltaf að lokum, tekur svona smá tíma átt að sjá þessu. En í morgun þá voru 307 í áfanganum búin að sækja heimaverkefnið, þannig að hérna 83% af áfanganum búin að ná í verkefnið, það mjög gott. Og 50% áfangarnir búin að kíkja á Facebook-grúppuna, það fínt, það svona aðeins að mynda smá, svona samfélag, það alveg frábæra fréttir. Og 80% búin að fara hérna inn á skelina, það náttúrulega frábært, það svona fyrsta skrefi í áttina að geta gert verkefnið. En ég held ég þurfa að hringi hinn á og spyrja hvað að gerast. Það hérna, ég alltaf gert það á hverju áriðlendar. En það eru 74, eða sem sagt 20% búin að skilin verkefninu, það þýðir ekki að þeir séu búin að klára verkefnið, þeir eru bara búin að skila. Og ég ætla að fara í gegnum það eftir smástund hvað það þýðir. En þetta eru frábæra fréttir, þetta svona alltaf hérna gerast þá ég áfanganum og maður myndi alltaf vilja fá þessar tölur ofar en þetta fín byrjun. Þannig að við skulum hérna aðeins kíkja í gegnum hvernig nálgustu verkefnið. Og þá það þannig að við förum inn á MySchool, inn á áfangan tölvuhögun og allt sem skiptir máli hérna hægra megin. Við getum farið hérna yfir fyrirlestrar til að fá hérna aðganga fyrirlestrarunum sem eru hérna vídeofyrirlestrar úr síðustu tímum og glærur og svo núna hérna undir verkefni hægt að nálgast verkefni sjálft og það kemur allt fram sem skiptir máli hve mikið vægi þetta hvað hérna, hvenær var þetta lagt fyrir hvenær skiladagurinn og klukkan hvað skilin samt í þessum áfanga fara ekki gegnum MySchool svo sé þetta eru við gerum það gegnum skilina en þið fáu engun í MySchool Það bara við erum ekki að setja innan skrár inn í MySchool. Og sumir þeir hérna, finnst óþægilegt að sjá eins og þið hafa ekki skilan inn í MySchool, þið getur bara skila tómu eða viljið losna við þetta úr kalendurinn hjá okkur. Það fínleitt að losna við að það. En ef við smellum á heimverkefnið og sjá að hérna, hér sem sagt PDF-skjall sem ég búin að setja hérna, sem þið getur sótt og með lýsingun á heimverkefnu. Og það kemur allt fram hérna sem það að gera. Og það mjög algengt að fólk lesi ekki forsíðuna, það svona nánast undartekningalaust, alltaf einhver sem gerir ekki. En maður þarf að sækja heimaverkefni hérna, það kemur fram í þessari línu. Þannig við skulum gera það. Ég sem sagt búin að fara inn á skilina hérna og ef við gerir alls, þá sjáum við hérna hvað í heimadirektorinu mínu. Það mjög tómlegt örugglega ykkar, það örugglega jafnvel ekki neitt. Þetta fullt, það bara betra, nóg til. En, Getur ekki hent, já, þú þarft að gera þá hérna flagga, það að segja, þú þarft að gera heimaverkefni, það hérna segja hvernig að gera það. Við kíkjum á eftir, engar að gera því. Til að hérna ná í heimaverkefnið, þá getum við skrifa þessa hérna skipun. Og þið kannski takja eftir, eða það vaff hérna á milli í heimaverkefnislýsingunni, það þýðir bara hérna, eða stendur fyrir verbos, það þýðir hann mun prenta út hvað hann að búa til fyrir ykkur. Ef ég sleppi því, þá ég ekki að fylla skjáin að texta, þannig að svona aðeins skýrara fyrir ykkur að sjá hvað að gera. En það sem þetta þýðir að við erum að keyra sérstatt forrit sem heitir TAR á skrá hérna sem í labs 12.15, h12.1 og á skrá sem heitir h12.1.tar.gz. Þetta svona eins og .sip skrá, svona sip skjall. Þetta sem sagt skrá sem inniheldur fullt af öðrum skrám og þetta þjappað. Þannig að þegar ég keyri þessa skipun, þá ég komið með þessa hérna möppu sem inniheldur allt verkefnið. Þannig að þið þurfa að ná í heimaverkefni með að afpakka möppunni. Þannig að ef við kíkjum hérna inn í möppuna, þá sjáum við að hér eru allar þessar möppur og skrár sem að vísa í heimaverkefninu. Ok. En þá hérna næsta skref sem að hérna skipti máli og það Hvernig skila ég inn heimaverkefninu? Ég held að það sé mjög mikilvægt að þessi stigi. Við erum búin að make handin, það hárrétt. Það að segja, við förum inn í heimaverkefnið og við skrifum skipun sem heitir make
og segjum handinn. Og það vill hann til að hérna, ég á eftir að búa til sem sagt, hérna, skilasvæði handa mér, þannig ég fer bara villumeldingu. Þannig að ef ég keiri þetta, þá fæ ég þetta hér, þetta á ekki að koma hjá mér. Þetta, hérna, þetta kemur ekki af ykkur. Það sem kemur bara þessi lína og þýðir að skilin hafa farið í gegn. Og ég mun setja svona aðeins meira inn á skilina þannig að þið geti séð aðeins betur hvernig staðan Þannig að þið loggu ykkur inn, þá fá aðeins meira upplýsingar hvernig ykkur gengur. Því að það oft óþægilegt að vita ekki nákvæmlega svona til að byrja með þegar mann þekkir þetta ekki nógvel hvað að gerast. En það sem að hérna Make gerir, ég ætla rétt að sýna ykkur það, það forrið sem les skrá sem heitir Makefile. Og þið verðið að vera staðsett í sömu möppu og Makefilein Þetta sem sagt svona uppskrift á því hvað á að gerast þegar við hérna keyrum eitthvað. Þetta var uppalega búið til til að að búa til eða svona setja saman stór forrit þar sem við þurfti að keyra margar mismunandi skipanir. Þannig að hérna við erum að nota þetta ennþá hérna fyrir heimaverkefnin en þetta miklu einfaldara heldur en það sem við munum sjá í raunveruleikanum. En það eina sem þetta segir að þegar við gerum handinn þá hann að keyra þessa skipun. Þannig að þetta jafngilt því að hafa keyrt þessa skipun. Og þetta skipun sem við byggum til við kennararnir til að flýta fyrir og einfalda fyrir okkur þegar það kemur að búa til heimaverkefni og fara yfir það og svo framvegis. Þannig að ég ætla að útskýra hvað verður þetta hér, svo við gerum ykkur aðeins betur grein fyrir því. Þegar við keyrum þessa skipun, þá býr hann til sem sagt svona eins og punktu skrá, en í staðinn þá svona targeseta skrá, með skilunum ykkar. Þannig að þegar þið keyrir make handinn, þá verður þetta skrá undir hérna, ef við funnir í rótina, þá til mappaða sem heitir labs, þar inn eru fullt af áföngum, og þar mappa sem heitir 12 og 15, og inn í henni þá lítur þetta út fyrir að vera allt tómt, en ef við gerum mínus, ls mínus a til að sjá faldnaskrár, þá sjáum við tvær faldnaskrár hann inni, og alla faldanskrár í Linux og Unix byrja á punkti. Þessi, ég að fara pínur hratt í gegnum þetta, þannig að þið vitið bara hvað þetta En þarna inni sem sagt til mappa sem heitir punktur handinn og inn í því eru öll skilin ykkar. Þannig að þið geta farið hérna inn í ykkar möppu og séð skranna sem að þið eru að skila til okkar. Sem þýðir, ef við förum aðeins betur í gegnum þetta. Þegar þið eru að skrifa make handinn, þá eru þið að skilin afriti af núverandi útgáfu eða þáverandi útgáfu sem þið voru að vinna með til okkar í yfirferð. Þannig að þið með skilins oftuð viljið, við tökum bara mark á síðustu útgáfuna því að þetta yfirskrifar alltaf yfirferðina. Þannig að þegar þið eru hérna búið með verkefnið, munið þá að skrifa make handinn til að skilin verkefninu. Það alltaf einhver sem gleymi því. Ok, þannig að hérna... Ég ætla að fara aftur inn í heimasvæðið, hún búin að útskýra hvernig skiliði verkefninu. Sem sagt, við verðum að vera inn í möppunni og skrifum með kantinn þar inni. Einhver spurningar út í þetta? Er þetta skýrt? Já, spurningin hvernig förum við yfir? Við búum til fullt af forritum sem að fara sjálfvirt yfir það sem hægt að fara yfir sjálfvirt og restina förum við yfir með höndunum, það að segja hérna í gegnum forrit. Þetta gera verkum að við getum farið mjög hratt í gegnum hlutina, en líka við hérna séum að einbytta okkur að fara í gegnum hlutina. Annað sem hérna þægilegt við þetta að við getum passa að fara yfir sem sagt hérna mörg dæmi eru eins, þá getum við farið yfir eða öll sömu dæmin á sama tíma og allir fá sömu einkun. Það ekki óvart þannig að hérna þessi ekki að missa mig. Önnur spurning. Þið þurfum ekki að vita neitt að hvar, aðalmáli bara hérna, ég að sýna hvar þetta hvar skilin eru, þið þurfum ekki að kunna það, þetta bara hann að þið vitið, ok, hvað varð skilin mín? Það langar ekki að þetta líti út fyrir að vera eitthvað svartigaldur hérna á milli. Ok, flott. Þá skulum bara hérna vindu okkur aftur í glærunar. Nú eru hérna önnur spurning. Já, spurningin verður heimaverkun okkar eitt út þegar við förum í næsta? Nei, ég eigði engu af heimasvæðin ykkar. Þannig að hérna, þið muni eiga heimaverkefnin ykkar á skilinni og það ekki fyrir hérna
eftir sem sagt hérna eftir áfangan að við lokum aðgangnum á skilinni. Þannig að það var gott fyrir ykkur að taka afrit af öllu af skilinni. Þannig að endilega hérna þið þurfum ekki að hafa áhyggjur af að við séum að fara endaninu. En þið eigið bara ykkar efni á ykkar heimasvæði. Ok, flott. Ég fór yfir hérna, þessa skipan í síðasta tíma og þetta hérna hvernig mann afritar, færir og endunefni skrár og lokum hendiðin. Og ég ætla að fara bara rétt hérna snögglega yfir það, þótt að gert það í síðasta tíma líka. Og skulum bara fara inn í hérna sem files. Ég ætla að taka hérna afrit af file 1.txt og muniði hvernig var með relative path. Ég fór aðeins yfir það í síðasta tíma. Ég get sagt, ég ætla að afrita niður eina möppu þekki. En við skulum byrja að segja hérna, newfile.txt. Það að segja, ég ætla að afrita þessa skrá og nýja nafni á skráni sem að vera til newfile. Þannig nú komið hérna nýja skrá, tók afrita þessari skrá. Það sem við getum gert líka að við getum afrita fyrir aðra möppu með að hérna, setja sér bara nafni á möppunni fyrir aftan. Þannig að ef ég geri newfile, ég ætla að afrita það, niður meina möppu, við erum punktu punktur mappan á undan, þá sjá ég búin að afrita hérna niður í þessa möppu. Og að lokum, ef við vill endurnefna skrána, þá getum við nota newfile og sagt hérna nýtt nafn á hana, ekki satt. Og lokum hendin út. Ef ég ætla að færa þessa skrá yfir aðra möppu, þá síðasta orðið sem hérna með aftan á línni, það staðsetningi sem ég vil færa ná og það verður náttúrulega að vera mappa. Og að gera bara stoppa með að koma spurningar ef það eitthvað hérna sem ég get fara betur yfir. Og þá erum búin að fara yfir hérna möppuna sem verða oft svolítið svona, allt út allt. Og ég fór líka yfir hérna hvernig maður býr til möppur og hendir möppur í síðasta tíma. Það að segja, við getum verið hérna að búa til möppu sem heitir kannski Freysteinn og hentinni síðan út með því að gera erfndir. En muni eftir einhverjum ókost við erfndir sem takla sér hluti af skipunni, þetta ekki beint ókostur, en það eitthvað sem að erfndir getur ekki gert sem að hérna maður að hafa í huga. Muni það hvað það Getur ekki eitt út möppu eða eitthvað í henni. Þá þurfum að nota sem sagt hérna þá þurfum að nota sem sagt erfndskipunna og aðeins að bæta við hana svona flöggum. Ekki. En við skulum þá aðeins skoða hvernig þessar skipanir uppbyggðar. Það gott að aðeins að kynnast því. Uppbyggingin á þessum skipunum þannig að við erum náttúrulega til að byrja með svona command prompt sem notandanafninu, nafnin á tölvunni, mjög hentugt á mörgum tölvum í einu og síðan kemur í hvað möppu við erum sem svona þrengt sama, þetta til að mis heimasvæðið og svo kerum við skipunan hérna fyrir aftan. Fyrsta orðið nafnið á skipunum sem við erum að keyra og þetta bara forrit sem við erum að keyra. Það næsta sem kemur fyrir aftan eru svo kallaði parametrar. Allt fyrir aftan eru parametrar. En það villið hann til að parametrar, þeir geta verið mjög misjafnir á milli forrita. En það villið hann til að, hérna, að við erum sem betur fer búin að búti svona hefðir. Þannig að það mjög líklegt að við skiljum hvernig forrita virkar og ein hefðin að við séum með mínus og eitt staf til, sem stillingu á forritið. Og þetta eru venlega kallað flaggar, svona stillingaflaggar. Ef það eru tveir mínusar, þá er þetta venlega skrifað alveg út eins og hérna mínus mínus help í staðin fyrir bara mínus h. Sem sagt, þá fáum við svona heilt orð, aðeins meira til að skrifa en mikið skýrara hvað þetta að gera. Síðan koma eitthvað hérna fyrir aftan og það getur verið nöfna skrám eða eitthvað alveg, en það algjörlega undir forritaranum komið. Það forritar sem ræður hvort að nota svona mínus eða ekki mínus, það alveg undir forritaranum komið og forritaranum hvernig hann hanna restina. Þannig að við erum alltaf að skoða hvert forrit fyrir sig. Og ég mun kynna ykkur fyrir hérna, sem sagt, grepp forritaranum eftir. En stundum, þá var það þannig að við lendum í vandræðum með það að eitthvað sem við erum með, segjum til þess að nafna möppu, hvað er bíl í nafninu? Eða það eitthvað sem við erum að leita af að gera eitthvað og það bíl í því. Við viljum ekki að þessi túlka sem tvö orð, eins og Frey og Alfredsson sem sikkurt, hvað sér ég? Já, og að standa search í stæðan fyrir sér.
Jo, ég, takk fyrir þetta. Ég, hérna, það stafsetningavilla, ég laga það. Takk. En það sem við gerum þar að við getum hérna nota sem sagt gæsalappir til að segja að þetta hérna sem sagt einn liður. Þannig að með að setja gæsalappina utaná, þá að segja að þetta einn liður með bílinu. Og þannig getum við til dæmis eitt út möppu með bílum í. En það vill hann til að vera líka með eitthvað sem með svona einföldum gæsalappum. Og þetta veldur oft ruglingi þegar fólk að koma inn í þetta. Þeir eru átt að segja að af hverju þessi munur til? Og ég ætla að sýna ykkur hérna örsnöggt, ég munum rétt aðeins kíkja þá einn á eftir. Ég ætla að fá að hreinsa skjáin. Það til skemmtileg skipun sem heitir Echo. Og við skulum bara hérna gera hérna I love 12 augun, ekki? Og nú að prenta út af skjáin I love 12 augun. Þannig að tökum eftir, þetta bara einföld skipun sem gerir ekkert annan að prenta út af skjáin. Og hún lúmsk, hvað hérna, hún miklu hentugur en hún lítur út fyrir að vera. Þannig að þótt hún sé bara prenta út það sem að kemur að skjáin. En hvað ef ég set hérna inn í, til dæmis segjum dollaramerki path? Þetta breyta. Þannig að ef ég íti núna endur, þá allt hennu prentar hann út innihaldið á þessari breytu. Þannig að ég hefði getað gert þetta fyrir framallumis freistinn og þá allt hennu segir hann, já, ég ætla bara að breyta þessu yfir í innihaldið. Þessi breyta reyndar hérna hvar hann leitar af öllum forritum. Þannig að ef ég skrifa LS, þá hann takkilega síðan að keyra forritu user bin LS. Og það að því hann finnur það hérna í þessum hérna liðum. Hann segir, já, ég fann ekki forriti í local, user local bin, ég fann hann samt í user bin og ég ætla að keyra hann. Þannig að þetta svona líka svona smá auka, þau viti hvar forritinu keyrt. En hvað ef við viljum ekkert gera þetta svona? Við viljum fá allt saman, nákvæmlega eins og að skrifað. Og þá getum við notað einfalda gæsalappir og þá hann ekkert að umbreyta þessu. Hann segir hann bara, ok, ég á ekkert að breyta neinu, þá bara að vera nákvæmlega eins og ég skrifað þetta. Ok. Þannig að það munurinn á að vera með einfaldar og tvöfaldar gæsalappir. Og þetta getur skipt málin á milli. Síðan að lokum erum við með eitthvað sem heitir wildcard. Og eitt af þessum típisku wildcardum er stjarnan. Stjarnan þetta rosalega hentug. Og ég ætla að nota echo aftur. Og nú ætla ég hérna aðeins að sýna ykkur hvað gerir stjarnan. Stjarnan segir að skelin eigi að gera eitthvað. Það má ekki láta forritið echo fá stjörnuna. Þá að láta skelin að fá það. Þannig að skelin alltaf segir, já, þú ert að tala mig. Og hann segir, já, stjarnan þýðir allt sem í þessari möppu. Þannig að þetta, fyrir skelin þetta sama að hafa skrifað þetta. Þannig að þetta svona stytting fyrir að skelin að taka og setja inn alla skrár og alla möppur í direktorin sem verið mig. Sem svolítið hendugt. Já, það þurfi ekki að skrifa þetta allt upp. En Já, LS náttúrulega gera sama, en við í þessu tilfelli þá erum við með eitthvað forrið sem kannski þarf að fá þetta inn, menn hann getur verið LS. LS getur viljað að hérna fá stjörnu. Hvernig skrifa í stjörnu, annars mútu Shift og það sem uppi plus, sem sagt hérna, við hlýðin á enter hjá þér. Okay. En, tökum... Virkar ekki numpandinn virkar ekki putti. Það, þú voru að spyrja forritarnar bakum putti. Minnst að skrýti líka. En já, hérna, ef við förum hérna yfir í sem sagt, það sem heimasvæðin öll eru, í möppuna homehere.is og við gerum allast þar inni, þannig að sjáum alla notendunar sem hafa tengst inn á skelina, sem næstu 1000 manns. Það voru miklu fleiri, við höfum verið með gömlu skelina líka, það voru meira 2000 manns. En segjum til dæmis að við erum að pæla í einhverjum vissum einstaklingum, við höfum ekki áhuga á að skrifa alla. Þá getum við nota stjörnuna, en við getum líka sagt henni eins og hjal, og þá erum að meina skráum verður að byrja á hjal, og ég ætla að leifum mér að gera mínus d, því annars er henni að finna hvað er inn í möppunum líka, þá fæðum við fullt af villumeldingum, við höfum ekki aðgang inn á möppunum í öðrum. En takk eftir að þá sýnar það mér alla sem eru hjal. Og ef ég setlum við 15 hérna fyrir aftan, þá er ég að segja allt sem byrjar á hjal, og svo alveg sama hvað er hann á milli, en endar á 15.
Þar hendur svona okkar leið til að geta takmarkað nákvæmlega hvað við erum að tala Mjög algengt til að við stjarnan.txt, alla skrá sem enda.txt og svo framvegis. En við erum líka með hérna spurningamerki sem bara eitt stafur. Þannig að ef það bara eitt stafur sem við viljum að megi vera til staðar eða ekki, þá það spurningamerki og við getum sagt hérna tveir eða null eða tveir stafir, hverju sem þeir eru. Það mjög hentugt að hafa þessa hérna möguleika. Það eru wildcards. Ok, þá erum búin að fara yfir svona uppbygginguna á skipunum sjálfu. Og þá ætla að fara aftur hérna yfir eins og ég gerði síðast tíma. Hvernig fáu hjálp? Það alltaf mjög mikilvægt að kunna fá hjálp með allir skipunum. Og eitt af því að gera til þess mínus mínus help eða mínus há. Það mjög misjæmt að milli forða hvernig þú fá hjálp. Það mjög algengt að sé mínus mínus help. En þetta bara eins og ég hafi farið inn í forriti til við segjum hérna Firefox eða Chrome eða Internet Explorer og farið þar ykkur hjálp bara í forritinu. Þannig að það ekkert víst að hún sé endalega, þessi hjálp sé endalega til staðar. Þannig að oft þægilegt að kíkja á svo kvöldum mannsíðuna, manjálsíðuna. En þetta bara eins og hafa farið á hérna, netið og fundið heimasíðu og lesið hérna lýsinguna. Og ef það til staðar þá fáum svona þægilega síðu til að skrolla upp og niður og lesa hvernig við notum forritið. Svo líka til hérna infoen. Það miklu, miklu ítalegri lýsingar oft. Mjög stórar. Og svona, allir orðið svona pínu þreyttir í dag, hengi, múna að vera mörgum tímum. Jæ, ég skil það mjög vel. Þannig að gera, stoppa mig og spyrja spurningar eða sjá eitthvað. En nú skulum aðeins skoða hérna forrit sem getur til að skoða texta. Og nú það þannig að öll forrit, afsæki, alla skrár á tölvu skiptast í tvo hópa. Það eru svo kallaðar plain text skrár sem bara texti sem við getum lesið og svo eru svo kallaðar binary skrár. Binary skrár eru skrár sem innihalda til dæmis myndir, það náttúrulega ekki eitthvað sem við lesum sem texta og vördskjöl, það getur verið hérna fyrir eftir típunni en það ekkit endilega læsilegt af því það venjulega hérna binary, það eitthvað sem segir til Þetta sé bold, þetta hérna í öðru font og svo leis, þannig að það ekki beint læsilegu text í venjulegum texta. En allt sem við erum að vinna með í skilinni er náttúrulega venjulegu texti. Það verið að einfalda með allt sé texti. Þessi þýðir að hérna, við erum með fullt af þægilegum skipunum til að vinna með venjulega texta. Og þegar þið eru að forrita, hafið þið tekið eftir að þá náttúrulega það allt venjulegu texti líka. Við erum ekki að blanda inn í það einhver eins og bold og hvað svolist, því að það myndi flækja alveg rosalega hvernig skráin lítur út. En nú skulum við kíkja hérna á, fínt að hafa það. Nú skulum við kíkja hérna á sem sagt, þessar hérna skipanir. Katt rosalega hentu skipun og við skulum bara skoða með heimaverkefninu. Það fínt að fara inn í data. Inn í data, það skrá sem myndi buildingaccess.txt. Og þið notið í heimaverkefninu. Og ef ég geri katt á buildingaccess.txt þá setur hann bara út á skjáin allt innihaldið á skránni. Sem að þið þetta mjögulega fljótleg leið til að sjá innihaldið. Mjög hendugt þegar þetta eru stuttaskrár. Ekkert endilega þegar það mikið efni í þeim. En það kannski alltaf að lýsa líka hvað þetta hérna. Þetta sem sagt í þessu heimaverkefni þá eruðu með, og þessu dæmi, þá eruðu sem sagt hérna fara yfir svona hurðakerfi og þegar að finna sem sagt einhvern sem að brjótast inn á kvöldin í hurðakerfinu og það kom alltaf svona warning línur þar sem að hérna, viðkomandi að fara inn og það einhver viss einstaklingur sem þegar að finna sérstaklega og ég, þetta bara uppspunni, ég bjóð til þess að skrá sjálfur þannig að það engin heil brú í þessu það bara stendur hérna hvað hurði þetta og hvað notandi þetta og hvort það gengið upp ekki og þetta mjög mikið byggt á bara svona því sem ég séð í hurðakerfi ekki vera að horfa of mikið ofan í töluna því að ég vel það sumir sem eru velta fyrir sér til dæmis hérna býtu sefu þess aldrei en alltaf kominn inn á kvöldin líka og hann alltaf hérna í vinnunni en það eina sem skiptir ykkur máli eru warning línurnar í hérna í þessu verkefni það eru tímarnir sem að fólk að fara í utan vinnutíma inn Alarm, það hérna, eins og þau kannski tekið eftir hérna,
í bygginguna að muni taka eftir það sérstaklega í gömlu bygginguna sem vorum í þá alltaf fólk að hérna halla sér á hurðarnar og reykingafólki að halda hurðanum opnu og lengi þá fór viðvörunarkerfið í gang þannig að það var svona svolítið byggt á því að ég henti inn hérna alarm eins og kerfið var alltaf að fara í gang þannig að en það bara svona auka það skiptir ekki máli fyrir verkefni sjálft en já hina skipanar eru til dæmis less Less rosalega skemmtilegt og þægilegt forrit. Það sem Less gerir að það leifur okkur að skrolla upp og niður. Þannig við getum að örfa takka þetta að fara upp og niður og skoða textan. Svo ítum við Q til að hætta. Þannig að það strax svona eins og við köllum grafíst forrit þegar það tekur yfir alla skjáin. En þetta hérna svona endurbætt útgáfa mór. Hann alltaf var að gera grín af öllum forritum minni í Unix og Linux. Þannig að strax og hérna einhver búin að búti forrit sem hérna more sem að virkaði þannig að við getum ítt á space og sjá að næstu blaðsíðu að þá var fólk að kvarti við því að það var ekkert að skoða hvað er fyrir ofan. Og þá var einhver sem bjóð til endurbætta útgáfið þessu less. Hann leifur eitthvað að fara upp og niður. Þannig að hérna, við munum sjá mikið af þessu. Það alltaf til eitthvað svona eins og á sínu tíma var einhver sem bjóð til born shell, skel sé born. Og svo var búið til endurbætt útgáfa á því og þá heita Born Again Shell. Þannig að það alltaf eitthvað svona í Linux heimirum. Næstu tvær skipanir eru Head og Tail. Þetta rosalega hendugar skipanir. Og ég ætla að sýna ykkur að hérna. Ef við gerir Head, þá sýnum ykkur bara fyrstu 10 línunar. Og við getum stillt þetta alveg fram og tilbaka eins og mínus N og 3. Þá voru að segja, ég bara áhuga 3 línum. Takk eftir að Flaggarnir eru oft þannig að annarkort eru svona sjálfstæðir eða heimta að það kom eitthvað eitt orð á eftir sem að stilli það, eins og þessi tilfelli. Hérna að segja sérstaklega, ég vil bara sjá 3 línur, fyrstu 3 línunar. Mjög hentugt að mjög mikið af efni í skránni og þið vil ekki vera að opna editor. Tail akkurat andstaðan, það sýnur ykkur síðustu 3 línunar ef við erum með mínus n 3. Eða hérna síðustu 10 línunar ef við erum ekki mínus n. Mjög hentugt. Það oft sem við bara áhuga síðustu línunum eða fyrstu línunum. Ekki, ekki sniðið. En svo ég búin að fara aðeins hérna yfir editora hérna hjá sömum, við skulum kíkja endilega á editora. Stundum, þá það þannig, og ég ætla að fara aftur inn, ég skulum bara vera hérna. Stundum þannig að við þurfum náttúrulega að skrifa texta, við þurfum að búa til texta. Og það eru 3 editorar, sem ég mæli með á skel, þeir eru reynda fleiri en þessi 3 eru allan það sem ég mæli með og það hérna Nano, Vim og Emacs. Nú það þannig að hérna Nano svona eins og Notepad í Windows, það svona einfaldasti ritillinn. Þannig að ég mæli ekkit sérstaklega með honum en ef þið eru að flýta ykkur að koma ykkur inn í þetta þá mæli ég með að fara beint í hann. Vim og Emacs eru editorar sem búið að þróa núna í meira 40 ár. Það stöðug þróun aðeins. Það þýðir að hérna, þeir leina virkilega á sér. Þeir eru mjög öflugir. Með þess að hérna, vinsalasti editor hjá Google Vim. Bara til að benda á hvað þetta eru öflugir editorar. Það kemur oft fólki á óvart að þetta eitthvað svona í texta eða ekki. Virðist vera hérna, ekkit sérstaklega öflugt en er það. Þetta hérna, bæði Vim og Emacs eru mjög öflugir editorar. Og ég mæli með þið ef þið eru tilbúin að leggja það á ykkur að læra bara annarkvort. Ekkert vera hérna, ekki vera að neyð ykkur til að gera það, því komist alveg upp með að nota nano. En þetta góð fjárfesting á tíma. Ef þið eru tilbúin að leggja á ykkur að læra annarkvort að þessu tömur, þá það þess virði. Og ég ætla aðeins að sýna ykkur hvernig við notum þessi editora. Við gerum nano, bíl, nafnið að skránu sem viljum að breyta eða búa til. Og ég ætla búa til hérna file.txt og sýn ykkur hérna, ég við skrifa hérna I love tölvuhögun, svona, freisteinn. Nú búin að búin til 2 línur hérna með nano editornum og ef ég ætla að gera eitthvað í þessum, þá sjáum við hérna neðst niður eru svona bókstafir. Og þessi bókstafir segja til hvaða skipan hægt að gera í þessu forriti. Og við höldum inn í kontrol-takkanum og ítum á stafina sem eru hérna, eins og X til að hætta. Og þá spyr hann hérna, eru viss að við viljum vist þetta, bara eins og allir sem eru vönni í flestum svona editorum, gerir já, ypsilon. Svo spyr hann, viltu hérna að nafnið á skránið sér file.txt, og ég ætla að ítta á enter, ég vil
hafa þetta þannig. Og þá erum búin að búa til þessa hérna skrá með nano. Hini tveir editorinir eru Vim og Emax og við skulum byrja hérna að kíkja á Vim. Vim Já, með nano þá hérna það Ctrl X eins og stendur hérna fyrir neðan. Vim hann hérna svolítið öðruvísi. Það eru margir sem finnst það mjög skrítin til að byrja með. Hann þannig að þegar við förum inn í hann þá allt eru föttu og við getum ekki skrifað neitt. Og það af því að þetta svo kallað modal editor, þar að segja við erum í sérstökum ham og til að byrja með erum við í sérstökum svona skipana ham, þar sem getur sett skipanir og hérna farið hérna með lyklaborðina þannig að þurfum að nota örvarnar. En eins og hérna, fara að endalínu, byrjunarlínu, hoppa til orð, aftur og bak og svo framvegis. Það mjög mikið af öflugum skipunum í Vim. Hann leynir rosalega á sér hvað hægt að gera í honum og hvernig. En ef við viljum að gera eitthvað í honum, þá þurfum að fara í sérstaklega svona insert ham til að geta sett eitthvað inn. Þá ítjum við í og við sjáum að breyttist þetta niður í insert. Þá getum við að fara að skrifa eitthvað. Þá gerum við hérna bara freistinn aftur inn neðst. Svona. Og til að fara úr insert hamnum, þá þurfum við að íta á escape. Og þá hverfur insert hérna fyrir neðan. Og til að vista, þá þurfum við að íta á tvípunkt. Og hérna getum við skrifa tvöfalt oft til að skrifa. Og þá getum við sagt, ég ætla að skrifa skrána. Og Q til að hætta. Og við getum gert bæði í einu með að gera Vaf og Q. Ef við lendum í þeirra aðstöðu að hann eitthvað tregur og vill ekki gera það sem að hérna, við erum að byggjum, vill ekki skrifa eða eitthvað áleika, þá alltaf að setja Q fyrir aftan sem segir bara, mér alveg sama hvað við finnst, gerði þetta bara. og þá hérna, þá mun að skrifa eða hætta eða henda öllu breytingunum. Þannig að þau eru líka að passa, sko, ef hann að kvarta þá eru að venjulega ástæða fyrir því. Þannig að það gott að hafa það í huga að það gerir Q. Það gæti tapað gögnum. Ok, svo er það Emax. Emax líka svona öflugur. Það þetta flakka í honum án lyklaborðsins og það eru fullt af hlutum í honum. Þannig að þetta alveg óvinu stór. Ef við skoðum hann, þá er hann hérna, það alveg allt í honum. Alveg frá browser yfir í hérna, tölvuleiki og veit ekki hvað og hvað. Þannig að hann alveg óvinu stór. Hann leynir virkilega á sér hvað hann öflugur. En ég hef jóla lítið tíma til að fara yfir nákvæmlega þessa editora, þannig að hérna, við erum eiginlega bara að hafa það alveg til hliðar, sko, því miður. En til að hætta í honum, eða byrjum að hvernig vistið í honum, ef ég bæti við, hérna, segjum freisteinn og segjum að seti hérna fyrir neðan, svona. Til að vista í honum, þá gerum Ctrl-X og sleppum og Ctrl-S og sleppum og þá erum við búin að vista. Það rosalega mikið að sjórkvættum í honum. Það er meira en 100 sjórkvætt alveg í byrjun. Þannig að það nánast að haldi inn í kontrol líta hvaða staf sem og það gerist eitthvað. Til að hætta þá að kontrol X, sleppa, og kontrol C og sleppa. Þið munið sjá að ég mun flakka svona á milli editora því ég reyna að passa að vera ekki ít ykkur í eina átt. Þið verður svona að velja sjálf hvað þið viljið við með Emax eða nano. Okay. Þá hérna erum búin að kynna ykkur aðeins fyrir að hvernig vinnum með texta. Það eru sumir sem hafa sótt líka hérna editor sem heitir Sublime og tengt sig bara í gegnum vélina sem eru með yfir á skelina. Það virka líka. Emax getur gert það enda líka. En ok, hérna, við skulum að fara hérna næsta lið og kannski fínt að tjekka hvað eru búin að, hvað eru komið langt. Þetta fínt. Við höfum alveg nóg tíma hérna, tvær þar glærar að tökum pásu, þannig að við vil ekki hérna haldi ykkur of lengi án pásu. En það sem við ætlum að kíkja núna er hvað verður texta, eða hvernig forrit í hérna Linux og Unix heiminum hannað þegar það kemur að texta. Og það eru til þrjár tegundir af textum þegar það kemur að forritum í Linux og Unix. Og það eitthvað sem við köllum standard input, sem til dæmis það sem skrifum inn í forrit með lyklaborðinu, standard output sem textin sem kemur úr forritinu og standard error sem eru villuskilaboð. Og við ætlum aðeins að skoða hvernig þetta lítur út hérna, með að fara hérna yfir í skilina og fara yfir í heimasvæðið mitt. Svona. Og við skulum pæla einu. Ef við gerir LS þá náttúrulega birtist hérna textin sem að segir hvaða skrárerin eða ekki möppur.
En ég get unnið með hana texta. Ég get sagt hérna gogg og goggurinn þýðir í þessu tilfelli redirection. Að taka textan sem kemur út úr forritinu og setja hann hérna sérstaklega í skrá. Þannig ég ít á enter núna. Takk eftir að fór kom ekki texti. Gerðist ekkert. Það því að textin sem að fór út á skjáin endaði í þessari skrá. Þetta svolítið hendugt. Við getum allt innu pípað eða svona rítarækta textanum í skrár. Og ef ég gerir hérna echo og segir til dæmis í skrifuna Freysteinn og set það hérna í textaskrána aftur, þá mun sjá hann yfirskrifað skrána. Og það kannski ekki endilega það sem við vildum. Þannig að það til tveir goggar til að passa að hérna að innihaldi svona púslist aftana. Getum allt innu bara að raða fullt af upplýsingum inn í skrána. Þetta rosalega sniðugt. Þannig ég get allt í henni sagt hérna date, það klukka í klukkan og henti aftan á og þá allt í henni það komið hérna. Eða eins og stundum gert, það að þetta hérna seta hérna dollarmerki og tveir svona svigar og þá getum við sett hérna, að losna þetta, það tók ég fyrir það, þá getum við losna hérna við að, þá getum við keirt skipun og tekið textan á henni og sett inn sem texta yfir í næstu skipun. Þannig þessu tilfelli endaði þessi texti sem hluti af textanum sem við hérna inni. Þannig ég get sagt hérna Freysteinn og þá gefum Freysteinn, tvípunktur og textin sem kom á date. Og þetta þýðir að við getum allt inni gert eitthvað eins og þetta hér. Nú allt inni kom með bara eitthvað sem þægilegt að lesa það ekki. Einhver svona skil í skrán okkar. Þannig að endur að segja sko, ekko skipunin getur verið aðeins hendugur en fólk heldur. Þannig að nú eru komið með sem sagt svona leið til að sjá með standart output. Og þegar fólk byrja að nota þetta, það eru rosalega hendugt, en fólk allt innu fattar venjulega þegar að gera eitthvað villu. Segjum að ég skrifa hérna að ég ætla að finna möppu sem heitir ADSL. Ja, ASDF, þannig að ávanni. Og segjum að ég ætla að setja hérna það sem kemur út úr þessu forriti yfir í out.txt. En takk ég eftir. Allt innu kom villu skilabóðin út af skjáin og ekkert inn í skrána. Og þá fólk að fæla á ekki allur textin að fara hérna inn í skrána. En þá vill hann til að við höfum tvær leið til að prenta út texta í forritum. Eitt út af skjáin í standard output og annað bara villur, sérstaklega. Standard error. Þannig að ef við bara áhuga á villuskilabóðum, þá þurfum sérstaklega að setja tvo hjá gogginum. Það að segja, einn standard out, það svo algengt að við getum sleppt einum, en tveir þýðir að villuskilabóðin að fara sérstaklega átt. Og þetta rosalega hendugt, því að við getum tekið þá venjulegan texta og sagt, ég ætla að losa mig við hann, ég ætla að henda honum til hliðar. Og síðan ætla ég hérna að taka villu skilabóðin og setja þau í sér skrá. Þannig að við skulum sjá hvað gerist hér. Núna kom villu skilabóðin út í át. En ekki venjulegu skilabóðin. Þannig að ef ég geri hérna, segjum að hreinsa á skjáin. Ef ég segi hérna að ég ætla að gera stjarna. Takk eftir að þá kom villu skilabóðin í eina skrá. Og hin skilabóðin í aðra. Þannig að ég alltaf komið í át villu skilabóðin, en það kom út á skjáin venjulegu skilabóðin. Þannig að ef ég geri hérna, segjum, atlas, ASDF og heimaverkefnið, þá lítur það svona út, venjulegu skilabóðin, og ég get sagt, ég vil fá hérna venjulegu skilabóðin yfir í out.txt, en villu skilabóðin í error.txt. Nú erum búin að aðgreina, þannig að ég með villu skilabóðin sér, og hinn skilabóðin í annari skrá. Þetta gefur rosalega hendugt þegar við erum með mjög mikið af texta og viljum bara grípa strax villu skilabóðin. Mér að segja hérna, að mér að segja algengt af að fólk gerir þetta hér. Það segir venjulegu skilabóðin eiga að fara hérna í skástrík D, skástrík 0 sem við skoðum betur í stýrikerfum hvað en þetta ruslafatan. Við erum að allt sem fer inn í þetta eins og svarthol, það hverfur. Svona eins og pósturinn sem ég sendið ofta kennara, ekki alveg, ég von ekki, en hérna,
En það sem við sjáum hérna, eða svona allavega ruslpóstur, það verið frábært að setja hann í devnöl. En núna, sem sagt, hérna sjáum við að ef ég sleppi til að mist þessari hérna línu, þá koma villu skilabúin átta skjáin, en við erum búin að losa okkur við venjuleg skilabúðuna því við höfum ekkert við að gera. Við viljum ekki setja í skrá, við erum bara að henda í ruslið. Mjög hentugt. En þetta sem sagt, hérna, redirection. Standard input þýðir að taka úr skrá og setja það inn í forrit. En við pælum ekki til því ekkur núna. En svo stundum viljum við samin þetta, eða ekki. Við viljum fá þetta bara nákvæmlega eins og það sem kemur út af skjáin. Kendur við villu skilabóðin og venjulegu skilabóðin. Og þá getum við gert það svona. Við getum sagt hérna, ég vil fá allt í output.txt, en ég vil að tveir fari yfir í einn. Þetta svolítið skrítið að sjá þetta í fyrsta sinn. En þess að þetta þýðir að því ég var að segja hérna standard output er einn, þá eru sérstaklega að segja tveir á að fara yfir í einn og hérna aftur og í skrána. Þetta svolítið hrátt að sjá þetta svona, en þetta sameinar sem sagt bæði saman eina skrá og að því að fólk fannst þetta svo ljótt, en það meira segja til að gera þetta verra, þá virka þetta ekki, þetta verður að vera fyrir aftan. Að Fólki fannst þetta svo ljótt að það nýlega búið að bæta við að gera bara ómerki og það þýðir að sama og sameinast bæði í eina skrá. Þannig að það sé á terju. Ok, einhverju spurningar hérna? Þetta svona, tekur tíma að melta þetta til að byrja með. Ég gerir mér alveg fullkomna grein fyrir því. Það alltaf svona í byrjun, þú veist, það, til þessi verkefni. Það að koma sér inn í þetta með að prófa að sjá fram í þessu. Við erum átt að sjá þessu. Maður skilur mest af þessu með því að vera að prófa sig áfram. Fá þetta aðeins í puttana. En það sem ég ætla að sýna ykkur næst hérna svona, ég ætla að sýna ykkur eitt það þið þurfi ekki að kunni þetta beint fyrir hérna, verkefnið en ég vil samt sýna ykkur þetta þannig að sé skýrara. Ég ætla að búa til núna hello.cpp ég ætla að búa til forrit það skiptir náttúrulega engu máli hvort þið notu Vim eða Nano eða Emax, þetta allt býr til svona textaskrár. Þannig ég ætla að opna núna, sem sagt, nýja skrá sem þetta hello.cpp og búa til, sem sagt, hérna, lítið forrit. Svona. Ég ætla búin að sjá þetta. Gamla góða Hello World forritið. Prent út að skjá en Hello World. Ég ætla búa til þessa skrá. Nú erum búin að búa til hérna sem sagt hello.cpp og ég get keyrt forrit sem heitir Compiler sem býr til forritið út frá þessar uppskrift sem heitir G++. Ég keyri það á hérna skranna og ég býr til forrit sem heitir Hello. Þannig nú erum búin að gera það sem þið eru búin að vera að gera forritum. Ég búin að búa til forrit sem heitir Hello. Takk eftir, það engin munur á þessu forriti og öllum hinum forritunum. Ég get líka nota goggin hérna og sagt out.txt og þá var Hello World komið þangað. Og þá er kannski spurningin ykkar, en býtu, hvernig gerir ég þá þessi villu skilabúð? Og ég ætla hérna að gera þau hér, fara inn í hello.cpp og einu munurinn að ég ger hérna C í staðan fyrir C out, C R. Svona. En einu munurinn að villu skilabúðinu sérstaklega merkt með C R í staðan fyrir C out. Það munurinn. Þannig að þegar ég vista þetta og kompala þetta, þá sjáum við að forritið prentar út villu skilabúðinu sér og ég get núna sett villu skilabúðinu sérstaklega í skrá. Alveg svo áðan. Ok. Spurning? Já, sem sagt hérna, þegar við keyrum G++, G++ er kompalarinn til að þýða C++ forrit yfir í forrit, þýða skrárnar yfir í forrit. Þá erum við með hérna hello.cpp sem er sem sagt kóðin okkar og mínus o er flaggi sem segir output, sem hvað á nafnið á forritinu að vera eftir á. Og það hérna hello.
Ef við sleppum því þá svona hefð fyrir því að það heiti a.out. Og það út af hérna svona sögulegum ástæðum. Hérna. Þannig að ef við gleymum því þá allt inn a.out sem sama forrit. Þannig skulum henda því hérna. Það var mínu svo. Þá erum búin að fara yfir svona standardi input, output og error. Input þýð bara einfaldlega að ég get tekið til að missi eitthvað forrit, eða segir minna katt. Og ég get sagt taktu textan úr til dæmis hello.cpp og það á að vera svona eins og ég hafi hamrað inn með lyklaborðinu, inn í katt. Þannig að það prentar það út af því að það prentar hvort út það sem við setjum inn. Og það fínt að bæta innu við hérna. Ef ég gerir eitthvað forrit hérna, keyrir eitthvað forrit og segir til dæmis bara katt, svo gleymi ég að segja skrá. Það föst, ekki? Það getum ekki gert neitt. Þannig ef ég skrifa eitthvað, þá hann að prenta út það sem ég skrifaði og bara, við erum föst. Og þá gott að kunna Ctrl C, höldum við Ctrl C, þá að segja, eru hættu við forritið. Það reyndar ekki hægt í sömu forritið sem grípa það og segja, nei, ég leifi það ekki, þá getur við að skemmi eitthvað. Og dæmið þetta hérna fínasta forrit sem að hérna, ég setti inn sérstaklega út af LS. Það heitir SL og það forrit sem passar að þið gleymið aldrei að skrifa hérna LS rétt. Þannig að þið munið alltaf skrifa SL rétt eftir það. Það sem gerist er að kemur lest sem þið geti ekki gert Ctrl-C á hérna yfir skjáin. Þannig að þið þurfum að bíða eftir að hún fari fram hjá til að geta haldið áfram. ok, þannig að þá eru komið með þennan hluta. Ég heldur að taka pínu kaffipásu núna og halda síðan áfram eftir kaffipásuna. Jæja, þá höldum við áfram. Hérna eru svona nokkrar advanced skipanir. Ég nú ekki að fara að leggja mikið upp úr því, ég búin að sýna ykkur þessi hérna, sem sýni hvernig við getum fengið úttaki á einu forriti og setta inn sem texta yfir í næsta forrit. Það að segja, með því að hérna setja beint til dæmis inn í Echo eða inn í hvaða forrit sem En svo líka til eitthvað hérna sem býr til svona þykjustunni skrá. Og ég ætla ekki að eða miklu púðri, ég ætla að sýna ykkur hérna. En segjum til dæmis að ég geri hérna Echo og svo hef ég áhuga að fá þetta sem skrá. Þannig staðan fyrir að búa til skrá og setja þetta inn í hana og nota hana, að þá þetta þannig að hérna þetta verður eins og þetta síðast tímabundin skrá sem bara til á meðan skipun og hverfur svo strax eftir á. Þetta svona ein leið til að taka texta á forriti og ekki setja það í skrá en geta nýtt það eins og skrá. Eins og við notum það ekkert í heimverkefnunum en það gaman að vita af því. Annað sem að getur verið hentugt sem við notum heldur ekki heimverkefnunum gaman að sýna ykkur að við gerum hérna tvo sviga að þá var þetta að gera útreikninga. Þannig var þetta allt í svona reiknivél. En hún ræður ekki við kommutölur. Þetta getur stundum verið rosalega hentugt ef mann er að hérna, gera eitthvað þannig að mann þarf tölurnar líka. En eins og ég segi, ekkert sem við notið verkefninu gott að vita af. En það sem skiptir alveg rosalega miklu máli að kunna eru pípur. Og þetta er hérna einn af styrkleikjunum í skilinni. Það eru pípurnar. Það er virka þannig að við erum að taka texta sem kemur inn standart inn sem satt segjum til að eitthvað sem kemur inn í forrit hérna erum við forriti katt, það náttúrulega tekur ekki við inn í standart inn en það setur út text á standart átið ekki út af skjáin en við getum gripið það með pípunni þessum hérna staf og setta inn í annað forrit þannig að næsta forrit tekur við textanum og heldur áfram að vinna úr því þetta rosalega öflugt þetta ástæðan fyrir því við erum með þessa hérna þessa hönnun, þar sem að eitt forrit gerir eitt hlut vel, þar að við viljum geta púsla saman þessu forritum og fengi niðurstöðna sem við viljum. Þannig við skulum hérna skoða hvernig það og gott dæmi þetta til dæmis, já, tökum við til dæmis hello.cpp forrit okkar. Nú erum búin að gera katt á það, sem setti þetta út á skjáin og ég get sett þetta síðan í gegnum hérna annað forrit með pípunni og pípan, við gerir hana með hérna allt gerðtakkanum sem allt takkin hægra megin, það víst munur á allt takkanum þannig að við getum ekki nota vinstri takkan, þetta verður að vera hægri allt takkin og ítum á sem sagt, takkan sem gefur okkur goggana hérna, við liðin á shift vinstra megin. Já, spurningin
hvað gerum við ekki með hana takka sem að gerist við með ameríska tölvu sem að vantar eitt takka? Og þú eiginlega helst bara að nota ameríska lyklaborðið. Því að, já, því að hérna, það vantar hreinlega bara hana takka á lyklaborðið. En kosturinn reyndar að það þægilegra forrita í enska lyklaborðinu. Við notum færri takka. Það svona aðgengilegra. Þannig að það ekkert svo slæmt. En það væri hentugt að finna betri leið og sumir kortleggja jafnvel takkan á aðra staði á lyklaborðinu. Það verður alltaf vesen með hérna lyklaborð frá mismunandi löndum. Sum lyklaborð til dæmis með of mörgum tökkum, það annað vandamál. Allavega. Ef ég pípa þetta yfir í forritið WFC, word count, þá segir hún okkur þetta eru 9 línur, 22 orð, 137 stafir. Þannig að það að segja okkur hennar fullt af upplýsingum. Og ég geti jafnvel sagt sérstaklega, ég bara áhuga á línufjöldanum, þá sjá þetta 9 línur. Þetta svo öflugt. Og við getum svarað fullt af skemmtilegum spurningum eins og hérna, ef ég finn niður eitt directory yfir í það sem að öll notendanöfnin eru hérna, það að segja heimasvæðin hjá öllum notendum. Og við getum strax gert hluti eins og pípa þessu yfir í vafsíminu sell og séð það eru 986 manns búin að logga sinna á skilina, bara svona, bara með að nota pípur, ég segja spurning. 8. liðurinn í verkefninu, betur á Já, þá var að hérna spurja, við förum hérna inn í heimaverkefnið, þar var skrá sem heitir Apache. Ef við kíkja fyrstu 10 línar, þá sjáum við hérna, þetta lítur út eins og hérna loggur í alvöru vefþjón. Þeim að segja hérna stóluðu músjak, hérna í gamla dag, var svolítið breytt mikið. En þetta, ég vildi hafa þetta svolítið raunverulegt, en þetta hérna, ef við teljum til dæmis línun fjöldan, þá erum við komið með hérna svarið ekki og við getum rítarekta því bara í rétta stað. Munið að við getum alveg sett punktu, punktu, skástrik og búið til staðsetninguna bara með þessu. En þetta ein leið til að gera þetta. Fín leið til að hérna þurfi ekki að hérna opna editor okkar svona og tala ekki telja línunir höndunum. Það verður rosalegt. En já, hérna Önnur skipun sem ég sýndi þetta síðast líka var hú, sem sýnir hverju eru tengdir. Það heldur gaman hérna, voru 128 í dag, nú voru komin niður í 99, en það fullt af fólki að vinna, það frábært. Og það sem við getum gert hérna að við getum notað aðra skipanir sem ég ætla að sýna ykkur hérna á næstu glæru. Í þessar hérna skipanir eru rosalega hentugar og þið munu nota þessar skipanir í heimaverkefninu. Ein skipunin grep og þetta frábær skipun, hún leitar af hérna, texta í skrám, eins og ég get til og með sagt hérna hú, ég hef áhuga öllum sem eru með lis í hérna línunum og ég get á enter, það vist bara einn, það ekki sérstaklega skemmtilegt þegar við séð hérna UNN eða UNN, þá séu við, hérna eru hvað margir með UNN, það eru 6 með UNN, í textanum, sjá að gera smá litabreyting og þá sjáum við hérna að við erum komið með alla notendur sem eru með unn einhvers staðar og við getum ennþá haldið áfram, við getum jafnvel sagt hérna hvað eru margir með 13 og þá sjáum við erum 2 hérna af þessum með 13 og erum búin að halda áfram að lita og það jafnvel að hérna segja mínus vaff og ég ætla að sleppa þessum með 13 þá erum við bara með hina þannig að það allt þetta að gera með þessari leit Það var sumi spurt með það þegar hann langaði svo að vita hvað það stendur fyrir. Mér minnir þetta standi fyrir Global Regular Expression and Print, þannig að þetta ekkit sérstaklega þægilegt að muna þetta hvað það stóð fyrir. En þetta eitthvað úr vimmið margt. Gæti verið eitthvað aðeins öðru sem ég sagði hann allavega, held þess að muna þetta rétt. Fín skipun samt sem aður. Síðan sort, og sort rosalega góð skipun. Við tekið dæmis unnlistan okkar og hérna sjá að hann hérna með einhverju geum og okkar svoleiðis og ef við setjum þetta í gegnum sort, þá komið í stafrósöð. Og við getum náttúrulega stillt talið fram og tilbaka, það að stilla á allan hátt, við getum snúðið öfugt, það mjög þægilegt. Og svo eru fullt af öðrum svona flöggum, því að þetta getur sortað á mjög marga mismunandi vegum og þið munum lenda svolítið vandræðum ef þið notið sort, það hægt að komast hjá því í verkefninu, að þið þurfum að passa upp á tölurnar. Stundum það ekki sortir að
sortera sem tölur heldur sem bara fyrsti stafur. Og þá náttla hérna þrettán á undan hérna sem sagt á undan einum eða hérna hann pælir ekkert í seinni stafnum. Seinni tölunum hérna. Þannig að þeir munu rekast á það. En svo önnur skemmtileg skipun hérna sem heitir Unique. Og hún mjög hentug. Og við skulum hérna sjá ég bjó til einhverra skráina file.txt. Og hérna sjá, hér kemur Isle of tölvuhugun. Skulum við nokkur sinnum freistinn. En hvað eru endurtekningar sem okkur alveg sama Og við getum keyrt Unique, hvað sem við gerum katt náttúrulega á pípum í gegnum eða hvað sem Við getum keyrt Unique á fælinn og þá sameinar hann alla línur sem eins. Þetta rosalega hentugt. Með fullt af fítu sem eins og teldu þær. Þannig að það ein svona og svo kom fjórar þessar og svo framvegis. Þetta rosalega hentugt. Þú getum gert flotta hluti með þessu. Og það hérna mjög algengt að fólk gera eitthvað eins og sort. Á skrána og síðan Unique og þá getum við jafnvel sagt hérna það eru fjóri freistinn tveir Isle of tölvuhugun ekki þetta rosalega hentugt mjög öflugt en að lokum kött og ég myndi segja að þetta sé svona svo skipin sem flestir mest í mervelingum með að koma sér inn í en þetta svona flóknasta skipinu sem ég geri ráð fyrir að þið munu kunna í áfanganum það eru nokkar aðra skipanar sem sína en ég ger ekki ráð fyrir að þurfa kunna þær ég mæli mig að læra þær, það æðislegar það frábæra en hérna, ef við kíkjum að þessu kött kött þannig að ef við gerum bara aftur hú að þá sjáum við að það eru bíl hérna út allt sumstaðar þetta svolítið mörg bíl en við getum gert kött og kött getur klift til skrá á alla vegu, við getum sagt kliftu burt fyrstu þrjá stafina eða kliftu burt hérna einhver staðar á milli eða eitthvað svoleiðis. Og það sem ég ætla að sýna ykkur sem mjög hentugt að klippa eins og þessu dálkar. Við ætlum að búið til dálkaskiptingu. Og við ætlum að gera það með að hérna, búið til bíl. Takk eftir ég með sína eintumar hérna, gæsalepir og ég að segja sérstaklega ég á við bíl. Hann tekur hann ekki eftir ég tala bíl. Þannig að við erum einhvern að segja þessi bíl. Og takk eftir þá Fyrsti dálkurinn okkar myndi líta svona út. Það allir stafir fram að bílinu sem hérna og næsti dálkur er næsti og svo eru hérna, tómir dálkara þegar það eru tvö bíl hlið við hlið. Og ég get sagt, ég hef áhuga á fyrsta dálkinum fyrir F fyrir field. En takk eftir að þá fæ ég bara fyrsta dálkin. Og ég get sagt líka að dálk 2 er bara áhuga á honum. En takk eftir að þeir eru nokkur bílin á milli þá fer það svolítið svona út allt. Þannig að ég ætla að nota hérna skipun hérna sem að ég ekkert að gera áherslu á en það mjög skemmtileg skipun, hún getur breytt til dæmis segjum öllum litlu stöðum yfir í stóra stafi það var allt í stóru stöðum hún getur breytt stöfum yfir í aðra stafi en ég ætla að nota sérstaklega hérna eitthvað sem heitir squeeze og segja taktu öll bíl og sameinaði niður í eitt bíl það að segja taktu stafin sem ég sagði og passa að ef það eru fleiri saman að vera bara eitt stykki að Og síðan ætla ég að gera kött og segja hérna, ég hef áhuga á bílinu sérstaklega og ég hef bara áhuga á dálki 1 sem notandanafnið, svo kemur bíl hérna, dálkur 2, dálkur 3 og dálkur 4. Það gerum við komma 4, þá eru bara að byrða með þessa 2 dálka. Það kannski fínt að gera hérna head svo þið sem ekki sjá allt saman. Sjáðu, þá fáum bara 2 dálka. Og við getum líka gert eitthvað eins og hérna 3 til 5 eða eitthvað svoleiðis. Það rosalega sniðugt. Ekki? Nóli. Unni nánast bara hvernig sem með textana. Hvað heldur að gerist ef ég myndi gera 5 hérna? Fyrirgjöðu. 50 dálkur. En þá vorum við að segja hérna talan 5 það sem skipti dálkunum sem svolítið óþægilegt því að hérna ef við gerum þetta svona sjáum hérna sjáum textan ef við gerum 5 þá fyrsti dálkur hann hérna fram að 5 svo kemur bílið hérna næsti dálkur fram að 5 og svo fyrir aftan 5-una þá hérna næsti dálkur
Þannig við erum að velja bara einhver staf, bara handa ofur sem þetta skiptið í. Og þessum eru svona hendugt að velja eitthvað eins og tvípunkt eða eitthvað svona, eitthvað sem eðlilegt að hafa. Þannig að ég geti, ef ég myndi gera þetta og segja hérna dálk 1, þá kemur fullt að einhverju skrýtnum línum, bara fram að fyrstu fimmu sem maður finnur. Þannig að við getum sett hvaða staf sem inn í. Það hérna, hvað sem það R, og það komum fullt að furðulegu línum. Þannig að þetta rosalega hendugt, við getum bara valið alveg út hvað við viljum. Mjög skemmtilegt. Ok, þá erum búin að fara yfir hérna kött og eins og segi, það eru fullt af skipunum. Það hérna til paste og join sem við vinna með svona töflur. Það tier, það til fullt af öðrum skipunum og við erum ekki að fara, ég ekki að fara að dæla okkur öllum þeim skipunum. Það eru fullt af skipunum sem ég vísa í heimaverkefninu, sem þið geti kynnt ykkur og aðra sem döðlangar að myndu einhvern tíma vilja kynna ykkur. En það fullt af þeim, eins og til að miss, það var eitthvað sem benti bara þessa skipunum daginn sem er skemmtileg, NL, en hún setur tölu fyrir framan, þannig við vitum í hvaða línu við erum. Þannig að það til, hvað sér ég? Já, number line, það alveg hárrétt. Þannig að hérna, það til fullt af svona skemmtilegu skipunum. Og eins og ég sagði áðan hérna með path, hvar hann leitar að forritum, við getum gett LS á þessar möppur og séð að þar séu alveg hérna heill hellingur á skipunum. Við erum náttúrulega ekki að segja að þessu allar eitthvað sem að hentar ykkur, en ég að segja að það bara hérna í þessari möppu eru 1300 skipanir sem maður hægt að nota. Þannig við sjáum að þetta svona svolítið að byggja upp tólakassan og kunna á hinn og þessi hinn og þessar skipanir. En stundu gerist það að við viljum við náttúrulega hérna, erum kannski að gera sömu hlutin aftur og aftur, þá viljum við ekki að vera eða tímanum í það að vera skrifið alltaf í hvers skipti. Og þá kemur eitthvað, hérna, þá getur gert eitthvað sem heita skriftur. Skriftur eru þannig að við hérna, segjum í skrá hvaða skipan að keyra. Keyrum þá skrá í staðan fyrir að hérna, keyra alltaf skipanar. Og ég ætla að gera það núna. Og eins og þið er búin að sjá þá ég að flakka melli editora aðala svona svo að þið veljið sjálfti sjálf. Við munum sjá mig hérna nota mismunandi editora með tímanum. En haldið ykkur endilega við einn svo þið sé ekki hérna föst. Ok, þá ætla ég að gera hérna run.sh. Nú erum búið til skrá sem heitir run.sh. Og þetta allt hérna í glærónu líka, þannig að ég geti nálgast það þar. Og inn í run.sh ætla að byrja að skrifa millumerki, upphrópunarmerki. Þessi stafir verða að vera alveg í byrjun og verða að vera fyrstu tveir stafirnir. Skelin túlkar þetta þannig að við séum að hérna, við erum að fara að keyra forrit og í þessu tilfelli geta verið usb-in bass. Og bass í þessu tilfelli skel. Við erum að nota seta þess á og svo til líka mjög algengt að fólk noti bass. Það skelin sem við erum að slá skipanir í. Og það sem að þetta þýðir keyrðu þetta forrit, hvaða forrit sem þetta og settu síðan hérna þennan texta hérna inn í. Eða sérst, keyrðu þennan texta með að setja hann inn í forritið. Það núna allt innu komið með, gerum bara hérna, svona, end, start, takk eftir að ég búin að búa til nokkra línurina og núna þegar ég vista og kíkjum inn í þessa skrá þá voru komið með bara nokkra skipanir eða ekki. En til að gera þetta keiranlegt þá þurfum að gefa sér sérstökur réttindi og hérna með mínus L getum við fengið svona long listening, þá fáum við meira upplýsingar og þá sjáum við að notandinn, þetta eitthvað sem við skoðum betur í stýrikerfum, þetta eru lesréttindi, skrifréttindi og síðasti sem mínusin það keyrsluréttindi. Og það verður að vera keyrsluréttindi á hérna skránni til að við getum keyrt þar. Það þannig í Linux að við getum keyrt hvað sem hvað sem mynd eða hvað sem það náttla virkar ekki nema þetta sé keyranlegt. En við notum skipun sem að ég búin að setja í glærurnar þannig við erum með þetta hérna frá sem u plus x sem þýðir gefðu notandanum user keyrsluréttindi. Þannig ef ég kíkja á þetta aftur þá komið x hérna. Þetta sem sagt hópurinn sem þetta tilheyrir og allir aðrir. Þannig að við viljum að þetta sé keyranlegt af notandanum. Og takk eftir að þetta verður þá grænt. Þetta ekki lengur svona sem sagt
með engu lit. Og til að keyra þetta, þá gerum við punktu skástrik, nafnið á skránni, og þá keyrði hann þetta fyrir okkur. Það gerði hann, keyrði LS, hann keyrði eitthvað skipunnar, hann gerði bara það sem við vorum að biðja um að gera. Hvað sérðu? Já, þetta mjög góð spurning. Spurningin sem sagt hérna, U nauðsynlegu parametir? Hérna, ég hrifnar af því munið að gera U, því að það mjög margir sem ekkert að pæli og gera bara plus X, og við skulum sjá hvað það þýðir. Það þýðir gefðu öllum, hvað sem það hérna, það bara öllum í heiminu keisluréttindi. Það stór hættulegt, þannig að ég mæli með að muna alltaf hérna að gera U. Eitt virkar alveg, það það oftar að koma í hausinn á okkur. taka hérna taka hann af og segja notandi plus X Árður komið í lag aftur Úps Jæ Ok Þá sjáum við að við erum komið með hérna svona uppskrift sem þýðir að við getum til dæmis búið til eitthvað sem að já, jafnir tekkar á fólk sem við þekkjum ammali í dag og senda þeim e-mail eða hérna eða eitthvað áleika, tekkar einu svona dag þá þurfum við ekki að keira dendil í höndunum, getur sett það í svona schedule task þegar það kallast eða bara verið með skipanir sem þeir eru alltaf að keira og keirta bara aftur og það getur jafnvel búið til nýja skrár með að gera redirect, goggana og setja í skrár, þannig við sjáum það rosalega mikið möguleikum sem opnast þarna bara við þetta þannig erum við ekki beint að forrita en við erum að púsla saman og líma sama fullt af forritum sem við erum þegar með sem getur rosalega hentugt. Ok, mér langar að sýna ykkur aðeins þennan hérna, hann svolítið skemmtilegur. Þegar við hérna vorum að búa til hello.cpp, þá sjáum við að við erum eitthvað return 0 hérna. Forritið skilar einhverju, alveg lokin í main. Hvað í ósköpunum með þetta? Það eitthvað pælt í þessu? Nákvæmlega, það bara að segja gekk aðgerin upp eða ekki. Og þetta kemur oft fram í mansíðunum, en við getum verið með skilagildi. Ég get sagt hérna til þess 9 og hefðin 0, þýðir þetta gekk upp, allt annað þetta villa. Og þetta helst að vera á bilinu 0 til 255. Hérna, það hægt að hafa þetta herra en það ekkert víst að þetta virki öllum kerfum. En, já. Nei, þetta góð spurning. Spurningi var, stendur tölustafur fyrir hver markavillur þetta eru? Það ekki þannig. Þetta þannig að hérna, við erum búin að eyrnamerkja, þú sem forritari velur hvað á þessi villa þýða. Og þetta bara villa númer 9. Þannig að hérna, þegar við gerum 9 og við skulum hérna þýða þetta forrit og við skulum hafa hérna með O, ætla að henda þessu át. Ef við keyri forritin núna, þá sjáum við enga mun. En, ef við hérna kíkjum á breytu sem heitir dollarmerki uppnúrmerki, neða, dollarmerki spurningamerki, þá kemur 9 þar, það kemur skilagildið. Og ef við kíkjum á allumis LS, ef við keyri LS, þá sjáum að þetta gekk upp, en ef ég geri LS með sem ASDF, þá eru þeir búin að skilgreina það sem villa af tegund 2. Og ef við kíkjum á mansíðuna og förum niður að botn með stóru G, þá stendur hérna. 0 ok, 1, það var eitthvað minniháttar og 2, þetta mjög alvarlegt. Alveg komið undir forritunum, hvernig þetta virkar. En við getum með þessu tekið ákvarðanir. Við getum tekið ákvarðanir sagt, ef þessi villa komu upp, þá ætla ég að gera eitthvað allt annað. Þá ætla ég að, hérna, eins og ég segi, senda e-mail eða hérna, bregðast einhvern veginn við. Og ég, því miður þótt að séu fullt af skemmtilegu hlutu sem ég geti farið yfir þar, þá höfum við ekki tíma til að fara yfir alla. Ég vildi bara benda á að þetta ég til staðar. Annað sem svolítið skemmtilegt að vita er hérna, sequence, að þetta bæði til forrit sem heitir seg, sem að hérna, býti tölur hérna á bilinu sem við setjum inn. En skilin líka með innbyggt að við getum sett hérna slaufisuga og búið til tölur. Þannig að ég geti jafnvel sagt hérna BLS og bjóðan til 10 stykki svona BLS með tölum
sem þýðir ég hefði getað gert hérna jafnvel MKDir, búðum öppur sem heita allt inn á BLS og eru 10 stykki eða meira, 1000 stykki og alveg einfalt að gera þetta svona og við getum jafnvel sett eitthvað inn í þannig ég geti sagt hérna sem sagt já, ég hef áhuga að hafa hérna upp í 10 og svo kemur stafur og upp í 3 og þá allt inni tekur hann alla samsetningar af þessu þannig að þetta getur orðið svolítið flókið ég man að hérna það að kveikja á því að hann ráði bókstafi líka og þá gat maður með einfalt einni línu búið til þetta taflborð það var skemmtilegt en við erum ekkert að bara neitt að vita í það ég var að nefna að það var þetta nota mjög öflugar skipanir og dæmi um þær eru til dæmis set og ok sem eru búin að vera til mjög lengi þetta eru svona ofurskipanir svona Swiss Army Knife svona eru meira eins og þetta hérna tól getur allt og mikið það var rosalega öflugt Ég mæli með að læra þetta og ég mæli með að prófa þetta en þið þurfið ekki að kunna þetta fyrir verkefnið. Það bara, það alveg of mikið að reyna að fá okkur til að læra akkurat á allt sem þetta að gera með þessu. En set stendur fyrir stream editor. Hann getur breytt texta sem kemur inn. Þannig að ef ég ger eitthvað eins og til dæmis segjum hú, þá gæti ég sagt hérna til dæmis set og ein af skipunum af mörgum hérna allt svo finnur sem 15 breyttu því í 3x þetta mjög algeng skipun, mjög þægileg skipun og þá verði allt innu 3x hérna alls staðar sem var 5 þannig við erum að breyta textanum bara svona jafn óðum í gegnum pípu en til að gera ykkur grein fyrir hvað set öflugt að þá það þannig að set sem sagt hérna svo kallað Turing Complete þið munu læra í öðrum áfengum hvað það þýðir að að eitt forritunarmál jafn öflugt eða sést að forritunarmál sé jafn öflugt og svo kallað Turingvél og ef að forritunarmál eru jafn öflug þá þýðir að geti gert sömu hluti með. Set Turing complete það jafn öflugt og forritunarmál. Og til að útskýra það betur þá náði ég hérna skemmtilegt set forrit sem einhver hefur skrifað. Til að sýna ykkur kóðan, sjá að hann byrja bara að segja ja settu þetta í gegnum set forritið með -nf Og svo koma set skipanir hérna fyrir neðan sem að líta nánast út eins og séu óskiljanlegar. Eins og sé, ekkert voðalega hérna aðgengilegt að læra hvernig þetta lítur út eða virkar. Svo einhver hérna þægileg svona skrifta sem að hjálpa til. Takk eftir að þetta svolítið flókin skrifta en þetta bara eins og bassskrifta sem ég gerði á, run.sa. Og ef við keyra hana, þá hann bara svona aðeins að hjálpa til með liti og eitthvað svona á set forritinu. Og þú skulum keiri þetta sem SA, það keiri set og hér eru komið Tetris í skrifaðinni set þannig að hérna bara til að útskýra hvað þetta öflug skipun þannig að við sjáum að set gjörsamlega jafn öflugt og forritunarmál þannig að það segir sig sjálf, það tekur langa tíma að skilja hvernig ósköpun það virkar og önnur skipun sem líka svona öflug ok ok svolítið skemmtileg skipun og ef við kíkjum á mannsíðuna þá sjáum þetta heitir sem sagt eftir þeim sem byggu það til og það Aho, Cunningham og Weinberger og Cunningham einn af svo stóru nöfnum sem við sjáum allstaðar einn af höfundum Unix og svo framvegis en það líka Turing Complete það bara sér forðunum að líka og það sem við getum gert með ok runni hérna búa til svona report einhver svona upplýsingar eitthvað Þannig að ég ætla rétt að sýna ykkur það, en þið þurfum ekki að kunna það. Og ég get sett til dæmis hérna inn eitthvað sem heitir Begin og ég ætla að prenta út texta sem segir svo, byrjun. Þannig að við sjáum að kemum Begin. Ég get hérna, segjum að ég taki hú og hendi því inn í. Þá hérna næstu slaufisvegar inn í. Það per línu. Inn í því sem kemur inn í ok. Þannig ég geti prentað út og sagt ég vil fá bara línuna sjálfa og í lokin þá getur gert end og ætli ég geti ekki gert hérna, hvað var NR sjá hvort hann ráði við það var það ekki NR man ekki hvað heiti nákvæmlega var það NR, já prent út hvað eru marga línur og þá allt innan að gera hann útreikninga við getum jafnir gert útreikninga línu fyrir línu og jafnvel sagt hérna með stóru F sem ég ætla að gera bil núna sem skiptir alveg sem kött og ég ætla að vísi dálk nummer 1 þannig takk eftir að nú dálkur 1 þetta 95 línur og við getum jafnvel gert útreikninga með þessu
Þannig við getum gert alveg ótrúlegustu hluti. Þetta bara eins og forritunarmál. Eins og sé, þetta forritunarmál í raun. Ég sé fólk skrifa í þessu hérna ótrúlegustu hluti, ég mæli ekki með því. hérna ég man að ég fann eitt á netinu sem einhver hafði búið til spjallforrit í gegnum OK. Það svolítið öfgar, sko, en það hægt. En þetta svona eins og ég var að segja ykkur. Þetta eru svona stóru tólin sem fólk notar oft inn á milli í skriftunum sínum og í one-linerum. En hérna eru svona nokkara fleiri, það hægt að búið að gera svona advanced grep. Ég, þið hefði miður ekki tíma til að sýna ykkur það, en það alveg ferlega flott. Þetta regexp, þið munir læra í öðrum áfangum, en geti notað í grep. Það hægt að búið til svona if og lúpur eins og í forðunarmálum, þannig að við getum gert nákvæmlega bara skilirði ef þetta gerðist, þá ætli ég að gera eitthvað annað. Þannig að sjá að skriftunar eru svolítið svona eins og forðunarmál. Og við getum hérna haldið áfram við þrívít, núna hérna á skilinni. Þannig að ef að þið eru með einhverja sérstaka tillögur, eitthvað sem þið vilja fara sérstaklega yfir, þá með ég endilega koma með það. Þið erum búið með glærunar. Segðu spurning? Já, spurningin ef við erum með möppu, eins og hérna í einu dæminu í verkefninu, þá erum með hérna möppu sem heitir Building Access og munurinn á henni á buildingaccess.txt er að hér erum við með eina skrá með öllum dögum í mánuðinum þá meðan Building Access er með einni möppu fyrir hvert dag og inn í þeim hérna sem sagt dagurinn. Hefða, við getum gert eitt hérna og það er að gera mínus R á grep og segjum hérna Amy á Building Access þá leitar hann í gegnum sem sagt og finnur alla línu sem innihalda Amy og prentar þetta alla skránar og það vill hann til að við getum farið hérna og kíkta þess á grep bara mann, þetta fullt af flottum fítusum hérna og einn aðeins sem að ég ætla að bæta við það því að það svolítið hentugt að nýta sér hann. Það hérna with file name og without file name, þegar mínus h. Og ætla að setja hérna mínus h. Og reyndar eru mörg forrit sem ráða líka við það. Þetta að sama að gera mínus h. Þess að staðan fyrir að þurfa hérna, að skrifa mínus h og mínus r, þá hægt að setja bara mínus og hver veit stafur hérna fraftan. En þetta sleppir nöfnunum á skránum. Það var svona aðeins tægilega. En þá gefum vandamál. Dagsetningarnar, það rugli. Þannig að þið eru að pæla annað hvort í sort eða að finna aðra leið til að komast fram hjá því. Þannig að vandamál hérna akkurat ef ég segi sort, takk eftir að hann var hann að setja þetta eftir stafinu. Tveir kemur á undan sjö. Þannig að ekki að pæla hvað kemur fyrir aftan. Þannig að sérstaklega stillan til hann ráði við þetta. Ef þið ætla að nota sort, það eru fleiri leiðir. En þú ert að pæla hvert setji ég niðurstöðuna? Já, þú ert búið til skjal með niðurstöðunni, þá getum við nota bara hérna gogginn. Já, og sagt bara hérna niður mitt answers og nafnið að skráni. Rá. Ekki? Það er kannski fínt að fara yfir. Var ég búinn að fara yfir hérna hvernig væri best að redda sér ef við skemmið á að skrá? Ekki fínt að kíkja aðeins yfir það? Það mjög algengt að mann kannski hérna í heimasvæðinu sínu. Segjum, ég fær hérna inn í verkefnið og svo óvart eitti út hérna datamöppunum minni. Allt horfið. Í flestu tilfellum þá var það ekki eins gróft. Þeir eru kannski bara hendi út einni skrá eða skemmdu skrá. Það eru tvær leiðir. Ein sem ég svona pínur hrættu við það því að flestir eiga til að klikka svolítið á hann. Og önnur sem þannig að hérna að kannski aðeins þægilega að gera. Það byrja þessari sem svona aðeins meira safe. Og það að þið geti gert hérna mvaf og búið til nýtt nafn á möppuna. Takk eftir, ég bara búin að endurnefna möppuna þannig að hún heitir hérna punktu backup. Það eigum við gamla efnið. Síðan getum við afpakkað verkefninu og þá eru bara komið nýju og gömlu og við getum fært yfir það sem við erum búið með. Þess passa að taka bara afrit af því sem sem við skemmtum og hent yfir í útgáfuna sem við erum að vinna með. Passa bara að gera make handin í réttir möppu.
Það skiptir engu máli hvort þið gera inn í þessum eða þessum, svo lengi sem það útgáfan sem þið að vinna með. Make-handin virkar eða með öllum. Það bara, ef þið gera þið vitlisum uppi og geta verið að skila vitlisum verkefni, þegar ekki. Annað sem að hérna hægt að gera, og ég ætla að sýna hérna með því að henda bara út backup útgáfinni. Gerum bara aftur hérna að henda út data. Það sem við getum líka gert að við getum verið á staðnum hérna í möppunni og við höfum ákvað að laga datamöppuna inn í þessari og þá getum við skrifa slóðina inn í skránni og sagt að ég hef ákvað á að ná í eingöngu datamöppuna. Takk eftir, ég skrifaði bara nafni á möppunni sem á að birtast og data fyrir aftan skipuna þá veit hann, já ok, ég bara náði þetta, ég ekki náði neitt annað. Þannig ég þá enter. Þá datamappan kominn. En ef við erum í röngur í möppu, eða rangur í möppu þegar við gerum þetta, þá gæti lentið óvart að fá heimaverkefnismöppu inn í heimaverkefnismöppunni. Þannig að endilega passa ykkur að hérna á þessu. Og endilega passa ykkur að afpakka ekki hérna heimaverkefni og yfirskrifa vinnuna sem við erum búið með. Hengi? Svona. Þá erum bara reynsaða stíl. Hérna þá erum búin að fara yfir hvernig getur redda okkur og að gera muna make handin, passa að gera make handin það alltaf vandræðlegt þegar hérna við gleymst það gerist reglulega fólk spyr mig getur ekki bara farið inn á heimasvæðum það þar og sóta sko við erum aðeins að athuga sko hver hérna hvað erum við að gera þegar við gerum make handin sko hómsvæðið eða heimasvæðið ykkar eins og hérna herbyggingar heima hjá okkur, það það sem þið vinnið og ef þið byggðið okkur að fara inn á heimasvæðið til að sækja það þá eins og að segja, heyrðu, ég gleymd að koma verkefni og setja í bakkan hérna frammi getur ekki bara fara heimdi minn og ná því það á borðið mitt þannig ég ætla að byggði ykkur aðeins að hafa það í huga þú veist að make handin fljótaleiðin til að skila verkefninu til okkar Það bara vill hann til að það miklu einfaldara hann að labba með verkefnið. Það sem að, hérna, á það til að gleymast. Ok. Ef það eitthvað spurningar út í verkefnið sjálft, þá að gera að kíkja það. Hérna, verkefnið sem sagt hérna í byrjun mjög einfalt. Meiri hlutin á spurningunum að búa til möppur og búa til skrár og henda skrám, endunefna skrár. Þannig að þið ætti að vera mjög fljóta að komast í gegnum það. Það ekki fyrir þeir eru komin hérna niður að dæmi 8, það sem að hérna hlutinni fara að breytast. Því að þá eru komin akkurat í að nota grepp og pípur og svo framvegis. Þannig að í problem 8, þá erum að hérna, telja línurnar í skrá sem heitir hérna apache.log, sem ég síndi ykkur áðan. Þannig að, getur, svo sem, já, skulum minna, ná í allt verkefnið. Sem var þessi hérna og markmið að telja línu fyrir línu en eins og ég segi, þetta lítur mjög svipa út og raunverulega svona skrá þannig að ef þið farið allt í einhvern svona netþjón og ætla að telja hvað eru markið búin að fara síðuna þá það svona Tíminn búin akkurat núna, flott ég held að bara svona rétta malla hérna örstnögt það eitt sem ég vil benda á hérna með stjörnuna áður við farið Nú það þannig að þegar við erum að gera grepp, þá þurfum að passa okkur á stjörnunni, því að stjarnan segir skilinni, stakkaðu, breyttu sig í alla skrár í möppunni. Þannig að við þurfum að setja utanum stjörnuna, sem sagt skástrik. Og þar flækist þetta oft. Þannig að segjum til dæmis að við erum með í Building Access, við gerum grepp á Building Access. Ah, ég ætlaði að gera hana. Svona. Og building access.txt þá vill hann til að stjarnan hefur sérstaka merkingu innan grepp þannig að eina leiðin til að hérna, geta náð stjörnunni sjálfri að búti öfugt skrástrik á undanni sem mjög algengt í tölvugeranum að öfugt skrástrik segir eitthvað eins og öfugt skrástrik gert með allt gr og takkan sem að ö á en þið gæti þurft að setja svona, það sem kallast escape karakter
öfugt skástrik fyrir framan stjörnu til þess að hérna passa grepp til dæmis túlkita sem stjörnu en ekki einhverja sérmerkingu innan grepp. Og það gott að hafa það í huga. Það hérna eitthvað sem ég glimt að taka fram áðan. Og restin síðan hérna svona pælinga með sem sagt grepp, kött, sort og svo framvegis. Og lokum þá ég að búa til eina skriftu. Takk eftir að skriftan að eina sem við sjáum sem að hérna eina sem við sjáum alvöru skipanir með. Og þið verða að gera alvöru skipun í þetta. Það þýðir ekki að prenta bara út með ekko öll nöfnin sem að prenta út hérna nemendum. Það verður að vera skipunin sjálf. Þið við skiptum út skránni sem að þessi skipun les þegar við förum yfir bara til að vera vissum að þessi ekki vera að gera eitthvað trikk með hérna notandaröfni. Ok, ef það engar loka spurningar, þá bara segir við þetta gott.